Mae'r gaeaf yn troi'n wanwyn yn yr Hebrides allanol, oddi ar arfordir y gorllewin yr Alban. Mae'r golygfeydd hardd yn ein atgoffa y bydd yr ynysoedd hyn yn denu llif cyson o ymwelwyr yn ystod misoedd cynnes yr haf. Ond heddiw, mae tîm o ynyswyr yn cychwyn ar daith i ogledd o'r llewin i Werddon. Yn yr oes a fi, byddent wedi mynd mewn cwch o ynys i ynys, a rheini'n ffurfio cadwyn ddi-dor o gymunedau gaeleg eu haith. Ond erbyn hyn, y mae maes awyr Ben Becwla yn cynnig dull wylusach o deithio, a bydd y criw yn cyrraedd maes awyr Bychan Donegol ymhen ychydig oria. Ymysg aelodau'r tîm, mae Archie Campbell a Neil Campbell, y ddau yn siaradwyr gaeleg rhugl a facwyd ar ynys Ben Becwla. Mae'r ddau hefyd wedi bod yn weithgar efo prosiect cymunedol lleisiau'r ynysoedd. Mae'r prosiect wedi bod yn gwneud recordiadau fideo a sain o bobl leol i'w rhoi ar-lein ers tro. Y bwriad ydy cynorthwyo dysgwyr yr iaith ynghyd â chasglu archif sy'n darlunio bywyd yn yr Hebrides yng eiriau'r trigolion. Mae gwaith y prosiect wedi'i gydnabod mewn cylchoedd addysgol gaeleg a Saesneg. A rwan, mae Ysgol yr Wyddeleg ym Mhrifysgol Ulster wedi trefnu'r tîm ymweld â phrosiect cymunedol yng Ngiltach Donegol. Bwriad yr ymweliad ydy cyflwyno'r prosiect i aelodau o'r gymuned leol, i weld a ellir defnyddio'r un dull i gefnogi'r Wyddeleg. Cynhelir y cyfarfod yn Aslyn, Ran a Fyrsta, canolfan adnoddau sy'n datblygiad newydd yn yr ardal. Mae hi wedi bod yn brysur iawn yma yn ystod wythnos genedlaethol yr Wyddeleg, gyda phobl o bob oed yn dod ynghyd i gymryd rhan mewn gweithgareddau a chystadlaethau. Treuliwyd diwrnod cyntaf y gweithdyn trafod, ond roedd yr ail ddiwrnod yn fwy ymarferol. Yn gyntaf oll, holodd Cwyfin O'Donnell o Brifysgol Ulster, Bridgana, am y clwb i ieuenctid, ac yna gwrandawodd ar aelod ifanc yn adrodd. Nes y Bridgana, gyda fi gael o ran y ffars yn Jerry Shath yn y sio? Yn sefyllfa boi gyd. Wel, ti'n meddwl eich eilen sio a hantar yn o'n eich hunie, agos mi'n meddwl cwrsi sport, agos salin, agos mae'r eich rhaid yn gael yr hyrys i eich sy'n y lofa, hwg mae'n cwerti ar y sŵn ar un o'r ffarstio, agos mi'n meddwl mwy yn eich dod yn siarad cregin ar yna, agos yr noen a heich. Wel, wyt o hen dwys yn sy'n cymryd? Ys jas, agos ys i fi'n. Mojin hyn hwri, da hir yn erd, os cyn canal gydor, am bradan gos olyar la fecat sy'n ysgu, agos yn lof ian, agos yn sienling, gos i tîf gydor. Gwyr y cair mae hygoedd trwy'r ysglwyrlun yn yw ffordd y... Yna, holodd Neil Comer, reolwr y ganolfan, i Macrwri, ynghylch y gwaith cerig trawiadol yn yr ardal. Cyd ymwyr togwyn balach, tas o gydyn balach togol harder rhan y môn yn sian, cyn ddwy o'r togwyd eisiau? Wel, sy'n y dehiji, ta mae gen i, ta rhaid grant yr hynny yn y cloho halen, sy'n yn dete. Ta mae gen i gyda dehiji si. O harlyg o'r hart yn y chledo ta sia. Fi ar yw dengyw yn yw yr yn Sianfalach, yn ys na jyt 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 sylwan warau, ac ys nach mewn narigau da hir y gychi hiwf yn talwb. Fart eisiau bod yn bala cleichau o hwg o'r hart yr ychwyr hw yn ei sian. Ac ys rhaid mae chys yn nis mwyllion ys gyfeicio mwy ffinisio cydanig yn y clohosias. Ar ôl hynny, ymwelodd y tîm a thu i ar arfordir er mwyn iddynt gael cyfle i wneud gwaith cofnodi mwy heriol. Doedd hynny ddim yn hawdd ar ddiwrnod mor wyntog. Dwi'n siarad efo croer yn y fion, bare i'r rhaw sys. Ys jas o chlai, mwysyn. Fy'n cynnal y hal yn sio, cynnal yn sian. Mae'n cynnig fy sdyn siop. Mae'n cynnig fy sdyn siop.
Sioed na Sian Chloch, a hannig ym och, a sy'n Sian Wolog Tŷ y fi ar y leher yn sio. Yn yna, ydy yw sy'n sio hynny Cloch o Dwchrau. Rwy'n mae hyn ydy hewr, a mae rhaid yn sio Cloch y te ontw y fi lew iarra, lew i'r antw. Ac mae rhaid yn sio fe eich ta e, ac tiw cyrraedd o'r eilig. Ac mae rhaid yn sio le eich yn tynnu sio older. Ac o was yn sio ar eich, fel chyff mwy ddech yn eich ar bwyni wrthnych as yn orlwys yn croi eirn. Ys yn y cloch yn sgodgiw ys y gelu. Mae'n rhaid bod ni wedi cael gwestiwn na Balach Môr i'r hynny. Mae'n rhaid bod ni wedi cael gwestiwn na Balach Môr i'r hynny. Mae i hefyd yn dangos y bont dros yr afon union. Pont a diladwyd a cherig a holltwyd efo trosol yn yr un modd. Ac mae cwif un yn tynnu llun o'r olion ar y cerig. Yn y cyfamser, mae Neil ac Archie yn trafod yr hyn a wylsant ac aglwsant. Wel, siosyn yna, rhan y fiarst y dis. Sbleid fi cael yn ôl. Sy'n y fan sbleid, gwych? Nôl y gyr, yn y lael ac yn eich ac yn ddigol has. Ie, ie. A ddim yn cymau un sy'n ychydig. A, fe mwysi fi hef gyr yn y sios, sio hir tyr ysdiel o fi nid yn sofa. Fe da yma ac yn tîn ym ysmyn sy'n agos. Och, mi cymau torwch o gyda. Fe sy'n ybdyn gyro a cymau colwch eisiau sgyr ac yn hyn. A ysmyn sy'n ac yn ychydig. Na hyn yn gwych ymwyr. Hamid ydw fi geistiach gri barstach, geistiach eisiau gwneud un, geistiach gri dynnu coro ac ys fe mynd o'r dyddoch o fi gymag geir y geistiach. Mas tocw a... A mae cwtioch gyfer yn hwyrwyd y brin y geir y gen i hyn cwtioch. A mynd yn ymach gyfer ac yma larger yn y hyn. Wel, am y dogus. Cynnt sy'n mynd â. Mae'n â sy'n y cyfod a ys ac yn niwn i'n fec y dolos dau yn ymwyrth gach blionna. Sa'n lwysym ddech o trich sa'n sy'n y tachar sy'n sio. Sa'n gwaith siach gen i'n cael ag yn anhyn anhyw. Ac rwy'n mynd cyn i'ch fel sy'n y tachar sy'n ddech o hwyl y blion yna. Ie fel sa'n gwaith ddechaliw fel mi dors fel dors cestiar am hat ulyg coffi lantys hat cho cors dal i'n lawr stŵl. Stoch gwaith y ffein barach chorym sy'n i anhyw hyn y lwysym. Yna, yn rhyfian o lawer, mae hi'n bryd cychwyn am yr arfordir a mae sawyr Donegol sy'n rhyfedd o gyfarwydd. Fel mae'r awyren yn codi hediad, mae'r tirwedd islaw yn drawiadol o debyg i'r Hebrydis. Mae gwybod bod iaith y bobl yn rhannu'r un seiniau a'r un rhythmau, er nad yr un yw'r geiriau bob amser. Yn tanlinellu gwerth cryfhau'r cysylltiadau rhwng y cymunedau hyn. Ac fel mae'r awyren yn cyrraedd Ben Becwla, mae'r tîm eisoes yn dechrau meddwl am y ffordd orau o adalu'r lletygarwch a dderbyniasant, pan fydd yr ynysoedd yn ei tro yn croesawu criw o Iwerddon. Sinead?